Hydref 1966, llithrodd y domen lo I lawr y mynydd yn Aberfan, lle roedd plant ac athrawon wrth ei gwersi. Roedden nhw'n anymwybodol o'r hyn oedd yn digwydd. Mae'r ddawnt yn agor gyda ddiwrnod o addysg wrth i'r blant a'i rieni ymgasglu ar ei iard ysgol. Yna, wrth i'r gloch ganu, mae diwrnod o addysg yn dechrau. Mae'r rhan nesaf y ddawnt yn dangos y domen lo yn llithro I lawr y mynydd ac yn amlygu'r ysgol. Mae'r drychineb wedi taro. Mae anhrefn a thryblith wrth i'r blant ofnus ceisio ffoi ac yn chwilio am ei phlant. Cofion drychineb, Ysgol Pant Glas, Aberfan.